Wel, shmaina a chroeso i'r sesiwn ar dechnegau adolygu olaf yma ar gyfer Carlam Cymru. Os nygych chi wedi cymryd y cyfle i wylio'r 3 sesiwn blaenorol eto, dden ni yn argymell yn gryf bod chi yn ei gwylio nhw mewn trefn, achos bydd y cwbl yn gwneud llawer mwy o synwyr os chi wedi gwylio bob un o'r sesiynau yma. Nawr, croeso wrth gwrs i'r sesiwn olaf. Nawr, yn y sesiwn yma, ni'n mynd i fod ychydig yn wahanol i'r 3 sesiwn blaenorol, le ni'n mynd i fod yn edrych falle ar drosolwg fwy cyffredinol o sut i fynd o amgylch paratoi a beth yw'r meddylfryd sydd angen yno chi ar ddiwrnod yr arholiad, y noson cyn yr arholiad, rhwng arholiadau ac yn y blaen. Nawr te, fe enw yw Meredydd Jones. Dwi wedi bod yn athro ysgol uwchradd yn ysgol Maes y Gwendraeth yng Nghwm Gwendraeth ers 2 flynedd ar 15. Ddechreuais i fyna fel athro cerddoriaeth yn gyntaf, ac yna symud ymlaen i fod yn bennaeth sgiliau digidol yr ysgol, ac yn ddiweddar iawn dwi wedi gadael yr ysgol, a dwi wedi mynd i weithio fel arbenigwr addysg i gwmni Adolygu, a hefyd gwneud gwaith i'r ysgol ddigidol yn helpu ysgolion gyda'i sgiliau digidol nhw. Nawr, yn fy amser i yn dysgu yn yr ysgol, yn enwedig pan o'n i'n gweithio gyda disgyblion tygau a lefel A, ro'n i'n aml iawn yn cael y cwestiwn, wel, sir, sut ydw i fod i adolygu? A dyna'n union beth mae'r gyfres yma o fideos i fod i wneud, yw i helpu chi os ych chi erioed wedi adolygu go iawn o'r blaen, a chi ddim yn siŵr fel i fynd o'i amgylch yna ewch yn ôl i fideo 1, gwyliwch y 4 fideo mynyddig o'n byr i chi gael syniadau a threfniadaeth ar sut i fynd o amgylch adolygu ar gyfer eich arholiadau chi sydd yn dod cyn bo hir wrth gwrs. Nawr te, beth ni'n mynd i wneud yn sesiwn 4? Wel, yn gyntaf fyddwn ni yn cael atgof o ambell un o bwyntiau sesiwn 3. Rhai o'r pethau buon ni'n trafod yn ystod sesiwn 3 oedd dump cof, byddwn ni'n edrych ar hwnna eto. Byddwn ni hefyd yn atgyfnerthu'r pwysigrwydd ogyn bapurau a faint mae'r reina'n gallu helpu chi i baratoi ar gyfer eich arholiadau chi. Yn edrych ar hunanbrofi trwy greu quizzes, a hefyd systemau mnemonig sy'n gallu helpu ni fel hacks bach sy'n helpu ni i gofio pethau anodd neu pethau hir ar gyfer yr arholiadau. O ran pethau newydd wedyn fyddwn ni'n edrych yno yn y sesiwn yma, fyddwn ni yn trafod y gyntaf sut allwch chi ddefnyddio deallusrwydd artiffisial wrth adolygu, fel allwch chi ddefnyddio AI i'ch helpu chi yn y broses adolygu. Ni'n mynd i edrych ar ddulliau i osgoi teimlo'r tyndra, osgoi teimlo'r tensiwn, y straen sy'n dod adeg yma o'ch bywyd chi. A hefyd fyddwn ni yn edrych ar gyngor ar gyfer diwrnod yr arholiad ei hun. Iawn te, dewch i ni gael bwrw ati te. Nawr yn gyntaf, os gofiwch chi yn fideo 3, yn y sesiwn 3, fuon ni yn dysgu am dump cof. Nawr mae dump cof yn ffordd gwych o wir fesur faint i chi yn deall un o'ch testunau chi, a beth yw'r pŵer a dalw sydd gyda chi ar gyfer y pwnc yna. Ac yn syml iawn, beth yw dump cof yw bod chi'n cymryd darn o bapur gwag a'ch bod chi'n dewis un o'ch topics chi, un o'ch pynciau chi wedi bod yn adolygu, a bod chi'n ysgrifennu pob dim i chi'n gwybod am y pwnc yna i lawr ar y darn papur. Nawr, unwaith chi'n gwneud hwnna, yna mae da chi ganiatad i fynd i edrych ar eich nodiadau adolygu neu'ch gwerslyfrau a gweld beth oedd y pethau o'ch chi ddim wedi llwyddo i adalw. Beth oedd y pethau o'r pwnc na wnaethoch chi ddim adalw yn gywir neu'n gyflawn. Drychwch ar reina, dewch o hyd iddyn nhw yn eich nodiadau, ceiwch y nodiadau, ewch yn ôl i'r dump cof a ceisiwch lenwi'r bylchau o'ch cof. Nawr bod chi wedi procio'r cof o'r llyfrau nodiadau wrth gwrs. Ac yna, ewch trwy'r un broses to am y trydydd tro, y tro olaf. Drwchwch to yn eich nodiadau, os yna rhywbeth i chi dal wedi anghofio, yna, ewch nôl, llenwi hwnna mewn i'r dump cof. A beth ffindwch chi yw, wrth wneud dump cof yn weddol reoledd, bod eich pwerau adalwch chi yn mynd yn gryfach ac yn gryfach bob tro.
Nawr, yn y fideo diwetha, ac a dweud y gwir, ar hyd y gyfres yma o fideos, i ni wedi bod yn pwysleisio pwysigrwydd a phŵer cyn bapurau. Mae'n strategaeth mor syml, ond yn bersonol dwi'n meddwl bod wel, os nad y strategaeth fwyaf effeithiol, mae'n sicr yn un o'r tri uchaf yn y marn i. Gofynnwch eich athrawon am gwestiynau ymarfer neu am gyn papurau cyfan, papurau arholiad llynedd, neu'r flwyddyn cynt ac yn y blaen. A wedyn ymarferwch nhw, cwblhewch y papur na a dodwch eich hunan o dan amodau arholiad. Iawn? Peidiwch â cael mwy o amser i wneud e, peidiwch â cael eich cyfurnodiadau ar agor wrth bod chi'n wneud e, dim diben i unrhyw beth o hwnna. Iawn? Cwblhewch y papur o dan amodau arholiad a peidiwch â cael fflo. Wedyn, ar ôl chi orffen, gwiriwch yr atebion sydd â chi yn erbyn y cynllun marcio swyddogol. Dylech athro chi fod yn gallu helpu chi ddod o hyd i'r cynllun marcio hefyd. Nawr, y bylchau fan hyn sy'n mynd i fwydo mewn i'ch cynllun chi a'ch strategaeth chi wedyn ar gyfer adolygu. Achos y pethau chi ddim wedi sgorio'n dda ynddyn nhw yn y cyn bapur, dyna'r darnau o'r pwnc sy'n angen i chi wir ganolbwyntio arno yn eich adolygu. A cofiwch hefyd, yn y cwestiynau estynedig, ni wedi trafod hwn yn y fideo blaenorol hefyd, cofiwch bod chi'n creu map o'r ateb cyn bod chi'n bwrw ati. Peidiwch yn neidio mewn y dechrau ysgrifennu'n syth. Creuwch fap o'r ateb yn gyntaf, a gwiriwch bod eich map ateb chi siŵr o fod yn mynd i gyrraedd y nod ac ennill y marciau i gyd, yna ewch ati i ysgrifennu eich ateb. Hunan brofi, beth am greu quizzes eich hunan? Beth am ysgrifennu set o gwestiynau, ond hefyd roi'r atebion i'r cwestiynau yna. Chi'n chi roi'r quiz na wedyn i aelod o teulu, neu ffrind, neu beth bynnag, a gofyn iddyn nhw i brofi chi ar y cwestiynau chi wedi creu ar y pwnc. Nawr cofiwch, fel o'n i'n trafod yn y fideo blaenorol, mae'n bwysig bod chi yn ateb y cwestiynau yna ar lafar neu yn ysgrifennu nhw lawr. Peidiwch chi a rhoi quiz eich hunan a darllen y cwestiynau a gwirio'r atebion. Achos wrth wneud na, i ni weithiau'n tricio'n hunain bod ni yn gwybod fwy na beth ydyn ni. Iawn? Felly, y ffordd i wirioneddol wirio eich adalw chi yw bod chi yn ateb ar lafar neu'n ysgrifenedig. Iawn. Cofiwch am y technegau fel diagram fen. Nawr, diagram fen yn wych mwyn bod chi'n gallu gweld beth yw'r gwahaniaethau rhwng ddoi beth sy'n debyg rhwng doi wahanol beth ac yn y blaen. Diagramau syml fel hyn, fel siartiau llif tebyg hyn yn gallu helpu chi i fynd ar rhywbeth sydd yn broses eitha cymleth a'i wneud yn syml, rhywbeth i chi'n mynd i allu meddwl amdano yn yr arholiad, gweld eich diagram syml chi a troi'r diagram na yn ôl mewn i'r esboniad ysgrifenedig i'r broses gymleth na. Systemau mnemonig. Nawr, bod hwn yn teimlo fel caffro, bod hwn yn teimlo fel roedd hack, ar ddiwedd y dydd, os mae'n eich helpu chi gofio rhywbeth, yna mae'n gweithio. Sdim ots fel i chi wedi cofio'r ateb, os chi wedi cofio'r ateb trwy rhyw tric, trwy rhyw frawddeg, trwy rhyw odl, neu rhywbeth sili, os mae'n gweithio, defnyddiwch e, achos dim ond yr ateb sydd yn bwysig yn yr arholiad wrth gwrs. Nawr te, deallusrwydd artiffisial. Nawr, falle ddylen ni ddechrau gyda'r pwynt gwaelod na. Nawr, cofiwch, bod fi'n argymell fan hyn bod chi'n defnyddio deallusrwydd artiffisial ar gyfer eich adolygu, mae eisiau bod yn hollol glir fan hyn bod dylech chi fyth ddefnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu'n rhyw waith i chi'n rhoi mewn fel gwaith eich hunan. Felly, nid ar unrhyw achos dylech chi fod yn defnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu testyn ar gyfer gwaith cwrs neu aseiniad dan reolaeth ac yn y blaen. Iawn? Beth ni'n sôn dan o fan hyn yw defnyddio deallusrwydd artiffisial i'ch helpu chi i adolygu ar gyfer eich arholiad ysgrifenedig. Nawr, does dim unrhyw ffordd o gafflo wrth wneud hwnna. Mae'n amhosib i chi cheto os ych chi'n defnyddio deallusrwydd artiffisial i'ch helpu chi adolygu. Wel fel allwch chi ddefnyddio deallusrwydd artiffisial i'ch helpu chi adolygu? Wel, trwy ddefnyddio peiriannau
deallusrwydd artificial sy'n cynhyrchu testyn, enghraifft yr un mwyaf adnabyddus dwi'n siŵr yw chat GPT, allwch chi fod yn rhyngweithio gyda chat GPT neu wefannau tebyg, peiriannau tebyg, a gofyn i'r peiriant deallusrwydd artificial i gynhyrchu set o gwestiynau chi. Felly chi'n cofio ni'n sôn am hunan brofi a creu quiz ar slaid neu ddwy yn ôl. Wel, beth am ofyn i beiriant deallusrwydd artificial fel chat GPT i gynhyrchu'r cwestiynau'r atebion na i chi, i arbed amser. A chi wedyn chi defnyddio rheina i adolygu. Allwch chi ddefnyddio deallusrwydd artificial i gynhyrchu cerdiau fflach. Allwch chi fwydo darn enfawr o destun mewn i chat GPT a gofyn iddo fe i grynhoi fe i chi. I grynhoi gwerth 10 dudalen mewn i, chymod, un paragraff. Os mae hwnna'n mynd i'n helpu chi i ddeall rhywbeth yn well, achos bod deallusrwydd artificial wedi crynhoi rhywbeth a'i roi fe mewn dull cryno sydd modd i chi ddarllen a'i ddeall yna gred. Dyw hwnna ddim yn gafflo o gwbl, dyw hwnna ddim yn torri'n reolau. Felly, ewch amdani, defnyddiwch deallusrwydd artificial fel rhyw fath o partner adolygu i chi, sy'n gallu cynhyrchu deunydd adolygu i chi, dod lan â cwestiynau i chi, esbonio pethau i chi mewn ffordd wahanol ac yn y blaen. Felly, rwch gynnig ar defnyddio deallusrwydd artificial i'ch helpu chi gyda'ch adolygu. Nawr, mae lles chi yn holl bwysig, wel, nid yn unig yn ystod cyfnod arholiadau, mae'n lles ni yn holl bwysig drwy'r amser wrth gwrs, ond mae cyfnod arholiadau yn gallu bod yn strenis, a does dim wir modd o osgoi hwnna, mae'n mynd i fod ychydig yn strenis, yn dweud. Felly, mae'n bwysig bod chi yn adolygu ac yn paratoi, achos os ych chi wedi adolygu ac wedi paratoi, yna mae hwnna'n mynd i leihau y pryder na sydd â chi am eich arholiadau chi. Os ych chi heb baratoi ac heb adolygu, yna mae hwnna yn mynd i greu pryder yn ei hun yn dweud. Yn ogystal ag adolygu, dyma rai strategaethau mwyn gyfalu am eich iechyd meddyliol a chorfforol. Wel, yn gyntaf, pidwch ag anghofio am eich diet yn ystod y cyfnod arholiadau. Pidwch â sgipo prydiau bwyd, pidwch â peidio bita achos bod chi'n brysur yn adolygu neu unrhyw beth fel yna. Gnewch yn siŵr bod chi'n cadw at eich diet arferol yn bwyta prydiau bwyd, cytbwys, a newch yn siŵr bod chi'n yfed digon o ddŵr hefyd. Iawn? Mae cwsg yn holl bwysig. Dyw adolygu tan yn hwyr yn nos ddim yn syniad da o gwbl, a dweud y gwir mae'n syniad gwael tu hwnt. Oherwydd, os ych chi wedi bod lan hwyr yn adolygu, na'r unig beth mae hwnna'n mynd i wneud yw mae'n mynd i arwain at golli canolbwyntio y diwrnod canlynol, a mae'n mynd i gael effaith negyddol ar eich sgiliau a dalwch chi. Byddwch chi'n ffindo bod chi wedi yn flinedig, bod chi ddim yn perfformio'n dda iawn yn yr arholiad, a bod chi'n cael trafferth i adalw gwybodaeth. Felly mae cwsg yn holl bwysig. Newch yn siŵr bod chi'n symud digon. Iawn, bod chi'n cadw'n heini, bod chi'n symud digon, pan ych chi'n cael saib rhwng 2 sesiwn arholiad. Peidwch â eistedd llonydd, symudwch. Iawn, ewch i gerdded, os ych chi'n hoffi cymryd ran mewn chwaraeon, cariwch mlaen wneud y pethau yna yn ystod y cyfnod adolygu. Bydd yn dda i'ch iechyd corfforol a iechyd meddyliol chi, bod chi'n parhau i wneud ymarfer corff fel eich chi'n gyfarwydd yn wneud e. A'r pwynt ola, mae yn bwysig bod chi'n cymryd amser i ymlacio hefyd. Pidwch â deimlo'n euog bod chi yn mynd i wylio teledu, gwylio ffilm, sgyrsio gyda ffrindiau, wneud y pethau chi'n mwynhau wneud i ymlacio. Mae hwnna'n ran bwysig o'r broses adolygu hefyd. Achos heb hynny, i chi yn mynd i roi eich hunan dan straen, chi'n mynd i gynyddu'r pryder a dyw'r pethau yna ddim yn cyfrannu tuag at perfformiad gorau posib yn yr arholiad. Nawr, mae e'n naturiol i chi deimlo dan straen. Wrth bod yr arholiadau yn dod yn agosach, chi'n mynd i deimlo dan straen. Iawn? Mae e'n gyfnod pwysig yn eich bywydau chi.
a does dim ffordd o osgoi hwnna. Iawn? A bydd pawb yn teimlo dan straen. Dim jyst chi, bydd pawb yn teimlo'r un straen na chi. A chi'n gwybod beth, mae tymed bach o bwysau, tymed bach o pressure yn gallu bod yn beth da. I ni'n aml iawn, mae'r rhan fwyaf ohono ni yn ymateb yn eitha da i deimlo dan bwysedd. Jyst bod dim gormod ohono fe. Os oes tymed bach o bwysedd, a bod ni'n teimlo bod ni'n gallu cyflawni beth sy'n gofyn i ni'n neud o dan y pwysau yma, mae'r rhan fwyaf ohono ni'n ymateb yn dda i sefyllfaoedd fel yna. Iawn? Ond os ych chi'n gadael i'r pwysau yna i gynyddu, mae hwnna'n arwain at straen, a dyw straen ddim yn beth da. Iawn? Dyn ni ddim fel arfer yn perfformio'n dda o dan straen. Ni'n gallu perfformio'n dda o dan bwysedd, ond ddim fel arfer o dan straen. Felly beth allwch chi'n neud i osgoi straen? Wel, yn gyda, creuwch amserlen adolygu sy'n cynnwys pryd i chi'n bita bwyd, pryd i chi'n mynd i fynd i gwely, pryd i chi'n mynd i ymlacio, pryd i chi'n mynd i gael toriad. Creuwch yr amserlen adolygu yna a cadwch ato fe. Cadwch yn heini, fel dwi wedi sôn. Cadwch yn heini. Cadwch i symud, ewch am wac. Mae bod mas yn yr awyr agored yn ei hunan yn mynd i wneud chi deimlo'n well. Newch yn siŵr bod chi'n cymeryd toriadau reoledd o'r adolygu. Weithiau, byddwch chi'n cael eich temptio i wneud rhyw sesiynau hir o adolygu achos bod yr arholiad yn dod ymhen ychydig ddyddiau. Na, cadwch at y drefn, cymrwch y toriadau, achos yn y toriadau yna, mae'ch ymenydd chi'n gwneud y cysylltiadau, yn cadarnhau'r cysylltiadau yna, ac yn meddwl bod chi'n mynd i allu adalw'n well pan fyddwch chi'n gofyn ar eich ymenydd chi am y wybodaeth yna yn y dyfodol. Sawl gwaith ni wedi sôn am gyn bapurau, ond newn ni fe unwaith to. Mae ymarfer cyn bapurau yn eich paratoi chi am union y math sefyllfa fyddwch chi ynddo fe yn yr ystafell arholiad. Felly, dyn ni ddim yn gallu rhoi y cwestiynau i chi. Dyn ni ddim yn gallu gweithio chi beth fydd y cwestiynau, ond cyn bapurau yw'r agosag ewch chi at y sefyllfa yna. Os ych chi wedi ymarfer llwyth o gyn bapurau, chi yn barod yn gwybod pa fath o gwestiynau sy'n mynd i ymddangos, a pa fath o fformat fydd y cwestiynau yna ynddyn nhw, a pa fath o iaith sy'n cael ei ddefnyddio mwyn ysgrifennu'r cwestiynau. Y mwyaf o gyn bapurau allwch chi wneud, y gorau. Os ych chi'n teimlo hynna'n yn teimlo dan straen, mae yna strategaethau anadlu syml iawn allwch chi ddefnyddio i helpu chi i leddfu'r straen yna. Iawn? A mae llwyth o fideos i gael ar YouTube ac yn y blaen wneud helpu chi i anadlu mwyn lleihau a lleddfu straen. Ond, yn syml, dyna gyd sy'n angen i chi wneud, cael eich llyged, anadlu'n ddwfn, mewn ac allan, canolbwyntio ar ryddhau eich cyhyrau chi, gadael y straen i fynd. Os mae meddyliau straenus yn dod i'ch meddwl chi, gadwch nhw i adael, canolbwyntiwch ar y tywelwch, y llynnyddwch, y diwch ac ymlaciwch. Ac yn olaf, yn ganol yr cyfnod yma, mae'n holl bwysig bod chi yn ymlacio a bod chi'n cael hwyl gyda'ch ffrindiau ac yn cael chwerthin a bod yn ysgafn hefyd. Mae yn gyfnod pwysig, ond mae hefyd yn bwysig iawn bod chi yn cael hwyl a bod chi yn bod yn ffrindiau da i'ch gilydd ac yn y blaen. Beth am y noson cyn yr arholiadau? Wel, chi wedi bod yn adolygu wrth gwrs am gyfnod hir cyn yr arholiad. Felly, y noson cyn yr arholiad, dyma'r amser ddylech chi fod yn ymlacio yn llwyr. Dylech chi ddim fod yn adolygu y noson cyn yr arholiad. Mae'r adolygu wedi benni. Chi wedi wneud eich gwaith, chi wedi wneud eich gorau. Beth gorau allwch chi wneud nawr yn mwyn perfformio i'ch gorau yn yr arholiad y noson cynt yw ymlacio. Newch yn siŵr bod eich offer i gyn barod. Cas Sgiliau wedi pacio, unrhyw beth sy'n eisiau chi bod hwnna wedi pacio'n barod. Newch nodyn o'ch rif ymgeisydd. Bydd eisiau bod chi'n ysgrifennu hwnna ar flaen eich papur arholiad. Newch siŵr bod hwnna gyda chi, felly
ar ddarn o bapur yn eich cas pensiliau, neu beth bynnag. Gwiriwch eich amserlen. Hyd yn oed os chi wedi gwirio fy marw, gwiriwch eto. Gwiriwch eto, pwy stafell i chi mynd i fod ynddi? Iawn? Lot o ysgolion, mae pawb yn y neuadd. Iawn, ond ysgolion eraill lle bod chi'n cael eich rannu i wahanol stafelloedd. Gwiriwch pa stafell i chi, pwy sedd i chi. Felly bod hwnna'n brofiad newydd i chi, mae'r seddau wedi rhifo chi'n gorfod cadw at y sedd sydd wedi cael ei neilltuo i chi. Felly gwiriwch y drefen. Pwysig iawn yw gwiriwch amser yr aroliad. Iawn? Dych chi ddim yn moyn galwad ffôn wrth yr ysgol yn y bore yn gofyn ble i chi ar gyfer yr aroliad a chi'n meddwl bod e'n y prynhawn. Iawn? Gwiriwch amser yr aroliad. Ewch i'r gwely'n gynnar ac ymlaciwch. Iawn? Os ych chi'n hoffi mynd i'r bath, os mae hwnna'n ymlacio chi, newch hwnna. Ymlaciwch. Ewch i'r gwely'n gynnar, triwch fynd i gysgu'n gynnar. A peidiwch beth bynnag i'ch wneud, please peidiwch ag adolygu tan yn hwyr y nos. Iawn? Mae angen bod chi ar ddi hun, wedi ymlacio ac yn ffres ar gyfer y bore nesaf, ar gyfer diwrnod arholiad. Dych chi ddim yn mynd i berfformio eich gorau os ych chi wedi bod lan yn hwyr yn adolygu yn cramo. A fyddwch chi ddim yn cofio'r pethau yna beth bynnag, fel ni wedi trafod yn fideo gynta'r gyfres, dyw cramio ddim yn gweithio. Wel nawr te, ni yn yr ystafell aroliad. Ni wedi mynd i'r ysgol, neu ble bynnag ych chi'n gwneud eich aroliad, a ni na yn yr ystafell. Ych chi'n bound o fod yn teimlo nerfus nawr. Bydd pawb arall yn yr ystafell yn teimlo gwmws yn beth chi. Byddwch yn bositif. Mae rhaid i chi gael meddylfryd positif. P'un e bod yr adolygu ar gyfer yr aroliad yma wedi bod yn llwyddiannus yn eich barn chi neu beidio, mae rhaid i chi fod yn bositif. Mae rhaid i chi feddwl am wneud yn dda yn yr aroliad, bod chi'n mynd i wneud eich gorau yn yr aroliad. Achos hyd yn oed os ydy'r adolygu wedi mynd cystel a licech chi ar gyfer yr aroliad yma, chi wedi wneud eich gorau, i chi wedi wneud cynnydd, a i chi yn mynd i adalw gwybodaeth i chi wedi adolygu. I chi'n heiddi cael marciau da am eich gwaith. Pan ych chi fyna yn yr stafell aroliad, darllenwch y papur yn ofalus. Darllenwch y cyfarwyddiadau ar y papur yn ofalus. Mae rai papur aroliad mwy cymhleth na gilydd. Pan o'n i'n dysgu cerddoriaeth tygau, byddai'r adran o'r papur yn ddibynnol ar darnau cerddoriaeth byddech chi'n clywed dros chwaraewr CD, a wedyn byddai darn arall yr aroliad, byddech chi'n gweithio arno'n annibynnol heb angen gwrando ar unrhyw beth. A byddai angen bod chi'n cwblhau'r adrannau'r papur yna ar adeg oedd yn gwneud synwyr. Felly, darllenwch blaen y papur, tu fewn y papur, darllenwch y cyfarwyddiadau. O ran y cwestiynau hunain, darllenwch y cwestiynau ddwywaith. Nawr, fi'n siŵr bod chi wedi clywed hwnna digon weithiau, darllen y cwestiwn ddwywaith, a ni gyd fe'n na i darllen y dwywaith, a chi'n darllen y unwaith, neu chi. Ond, darllenwch y cwestiwn ddwywaith. Iawn? Achos, dyw darllen cwestiwn ddwywaith ddim yn mynd i gymryd unrhyw amser mawr i chi. Ond mae yn mynd i stopio chi rhag clatio bant a bwrw rhyw ateb mas yn fyrbwyll sy'n mynd ar drywydd anghywir achos bod chi wedi darllen y cwestiwn unwaith yn rhy gyflym. Darllenwch e ddwywaith. Llwch chi hyd yn oed danlinellu neu uwcholeuo geiriau pwysig yn y cwestiynau. Os mae'n gofyn am ddwy enghraifft, tanlinellwch y gair dwy. Fel bod chi'n atgoffa hunan o'r ffaith bod nhw moyn dwy enghraifft. Os mae'n gofyn am fanteision ac anfanteision, tanlinellwch y geiriau manteision ac anfanteision, fel bod chi'n atgoffa hunan bod angen i chi gynnwys hwnna yn eich ateb. Os mae'r cwestiynau'n edrych yn anodd, dywyswch un i chi'n teimlo fwy hyderus yna fe i ateb yn gyntaf. Iawn, os dim rhaid chi fynd mewn trefn drwy'r papur. Os ych chi'n gweld cwestiwn a chi'n meddwl, fi wedi adolygu hwnna, fi'n teimlo bod fi'n mynd i adalw hwnna yn llwyddiannus, dechreuwch drwy hwnna. I'ch roi chi mewn man da reit ar ddechrau'r arholiad. A wedyn ar ddiwedd yr arholiad, bydd siŵr o fod amser gyda chi. Iawn, bydd siŵr o fod chydig o amser gyda chi ar ôl ar ddiwedd yr arholiad, gobeithio. Defnyddiwch yr amser yna, gwiriwch eich
papur cyfan. Ewch trwy'r cwbl lot. A gwiriwch bob un cwestiwn ac ateb. Iawn? Beth arall ych chi'n mynd i wneud yr amser na? Iawn? Ewch trwyddo fe, gwiriwch e, a dim jyst gwirio troi tudlennau gyflym. Fel sy'ch chi'n edrych ar y cwestiwn am y tro cyntaf erioed, drwchwch hwnnw fe to, ydy'r ateb sydd â chi yn cyrraedd y nod. Nawr, falle bych chi'n cael trafferth adalw. Iawn, am hwnna'n normal. Falle bych chi'n wedi adolygu rhywbeth yn drylwyr a bych chi yn yr arholiad, achos bod chi'n teimlo'n nerfus, byddwch chi'n cael trafferth i adalw'r wybodaeth. Bych ffili cofio rhywbeth. Peidwch y phoeni. Unwaith byddwch chi wedi dechrau sgwennu a dechrau ateb cwestiynau eraill, bydd eich cof chi'n dechrau gweithio, dechrau twymo lan, dechrau cynhesu. Felly, os oes rhyw gwestiwn i chi'n mynd rwystredig, achos ydych chi ddim yn gallu adalw, chi ffili cofio beth ych chi'n moyn dweud. Gadwch e, ewch ymlaen i gwestiwn arall, a dewch nôl. Iawn? A ni'n mynd i, mae hwnna'n thema, byddwn ni'n clywed eto mewn eiliad neu ddwy. Cofiwch, os ych chi'n neud rhyw papur mathemateg neu rifedd neu felly gwyddoniaeth hyd yn oed, cofiwch gynnwys eich dull yn aml iawn ar y papur arholiad na, mae yna farciau ar gyfer eich dull gweithio mas. Iawn? Peidwch a neidio'n syth i'r ateb. Rhowch y dull i lawr, dangoswch sut ych chi wedi cyrraedd yr ateb. Os ych chi'n stuck, os ych chi'n tymau bach yn stuck ar gwestiwn, pidwch â gwastraffu amser yn poeni achos bod chi, fi'n gwybod nawr bod fi heb gael y marc na, achos dwi ddim wedi ateb e. A chi fan'na mynd yn grac, a chi'n trial cofio, a chi'n trial adalw. Fel wedon ni yn flaenorol, gadwch e, ewch ymlaen, dewch nôl. Achos mae'r cof yn beth ryfedd, a wrth bod chi'n symud bant i feddwl am rhywbeth arall a adalw rhywbeth gwahanol, pan ddewch chi nôl i'r cwestiwn na, bydd bethwch chi ddim yn gallu twrio allan o'ch cof yn popio lan i'r lan. Nawr, mae hwn yn bwynt syml, ond mae e'n un pwysig iawn. Plis peidiwch â gadael eich llawysgrifen i golli marciau i chi. Dyw'r arholwr ddim yn gallu rhoi marciau i chi os dyn nhw ddim yn gallu darllen beth ych chi wedi ysgrifennu. A mae'r arholwyr yn moyn rhoi marciau i chi. Maen nhw ar eich ochr chi. Maen nhw wir eisiau rhoi marciau i chi. Ond os ych chi yn rhythro, achos bod chi'n nerfus, a bod chi'n mynd bach o panic, mae'ch llawysgrifen chi'n mynd yn fwy a fwy bratiog ac yn uben, mae'n mynd i gyrraedd pwynt ble bydd arholwyr ddim yn gallu darllen beth chi wedi sgwennu. A wedyn byddwch chi'n colli marciau difrifol. Felly, bod e'n rwystredig, a bod chi'n teimlo fel bod chi'n moyn ysgrifennu mor gyflym y phosib, pwyllwch a canolbwyntiwch ar ysgrifennu yn daclus mewn dull, mewn ffordd sydd yn hawdd i'r arholwr i ddarllen beth chi wedi dweud. Hyd yn oed os mae hwnna'n meddwl bod chi'n gofod rafu, mae e werth y rafu. Ac yn ola, yn ystod yr arholiad, y cwestiynau estynedig. Bob blwyddyn fydden ni yn cael disgyblion dod mas o'r stafell yr arholiad yn dweud, oedd e'n mynd yn iawn, ond redys i mas o amser ar gyfer y cwestiwn ola. Mae'r cwestiwn ola na werth 10% a mwy. Iawn, maen nhw'n cwestiynau sydd yn cario lot o farciau, a peidiwch a'i gadael nhw reit i'r diwedd gyda dim ond rhyw 5 munud ar ôl. Iawn, mae angen i chi wneud siŵr bod digon o amser cwestiynau estynedig na, achos reina, cofiwch y rai sydd eisiau map, mae angen i chi drefnu'ch ateb cyn bod chi nhw'n dechrau sgwennu fe. Dyn ni hyd yn oed yn dweud, cymrwch olwg ar beth yw'r cwestiwn na yn gynnar yn y papur arholiad. Iawn, felly bod chi wedi gwneud y cwbl o tudlennau cyntaf, rhaid, a fi gael gweld beth yw'r cwestiwn estynedig. Os mae'n bwnc i chi'n hyderus, na fe, clatsiwch mewn iddo fe'n syth. Iawn? Os chi'n gofod rhythro rhywbeth, mae'n well bod chi'n rhythro cwestiynau mwy pytiog, achos chi'n fwy tebygol o bigo'r marciau lan. Os chi'n rhythro'r cwestiwn estynedig, chi'n tebygol o gael braidd dim marciau, achos maen nhw'n chwilio am atebion a dyfnder iddyn nhw yn y cwestiynau estynedig na. A dyw na ddim yn rhywbeth chi'n gallu gwneud ar rythr. Cofiwch am y geiriau gorchymyn.
Buon ni'n trafod hwn yn fideo 3. Y geiriau yna sy'n cael defnyddio drwy'r amser wrth ysgrifennu cwestiynau arholiad. Edrychwch trwy'r cyn bapurau i weld pa eiriau gorchymyn sy'n dod lan drwy'r amser yn yr arholiad i chi'n mynd i wneud. Ond dyw e wastad yn gofyn i chi gymharu, neu ddiffinio, neu ddadansoddi rhywbeth. Os mae fe, mae eisiau chi wneud yn siŵr bod chi'n gwybod yn sicr beth sy'n disgwyl i chi wneud pan mae y cwestiwn yn cynnwys y geiriau yna. Iawn, wel beth am rhwng arholiadau te? Achos yn aml iawn felly bydd arholiad ych chi yn y bore a wedyn un arall yn y prynawn ar yr un dydd. Nawr, byddwch chi bown o fod yn awyddus i drafod yr arholiad i chi newydd orffen pan ych chi'n dod mas o'r stafell arholiad. Pidwch a siarad yn ormodol am yr arholiad na sy'n newydd fod. Bod chi eisiau cymharu beth sgwennes di ar gyfer hwn, beth nes di ar gyfer hwnna, yn y pen draw, mae e ddim ond yn mynd i wneud i chi i boeni. Achos falle bod chi'n poeni bod rhywun wedi rhoi gwell ateb na chi, neu bod chi wedi ateb bod chi wedi mynd ar drywydd llwyr anghywir. Iawn? Ar ddiwedd y dydd, sdim un ohonoch chi'n gwybod, achos does dim cynnig marcio dych chi. Felly, os ych chi'n mynd i drafod trafodwch yn arwynebol ac yn gyflym, a wedyn anghofiwch amdano fe. Mae wedi bod. Be sy'n fwy defnyddiol yw bod chi'n dechrau meddwl mlaen i'r arholiad nesaf. Dechrau meddwl am y geiriau allweddol, dechrau meddwl am pa bynciau chi wedi bod yn astudio, gan y blaen. Ond hefyd, rhwng arholiadau, mae'n holl bwysig bod chi yn cymryd amser i ymlacio. Yn aml iawn bydd amser cinio mewn yna. Ewch chi gael cinio, ewch chi gael hwyl, chwerthin gyda'ch ffrindiau, ac ynghofio am arholiadau am ychydig bach o amser. Iawn. Cofiwch nôl i'r sesiwn gynta, ble o'n i'n sôn am bwysigrwydd cymryd seibiant, cymryd brec pan ych chi'n adolygu. Mae 2 sesiwn 5 munud ar 20 yn well na 1 sesiwn awr. Yn ystod y toriadau yna, dyna pryd mae'r cysylltiadau cael eu creu, a mae yn ymenydd ni yn storio gwybodaeth mewn dull sy'n gallu cael ei adalw yn well. Cofiwch bwysigrwydd toriadau, breaks, cadwch at sesiynau 5 munud ar 20. Techneg Pomodoro, buon ni'n edrych ar hwnna yn yr ail fideo. Os chi heb wylio ar fideo 2, ewch nôl i fideo 2, chwiliwch am techneg Pomodoro, dyna'r techneg delfrydol ar gyfer adolygu. Cofiwch hefyd am y holl wefannau sydd ar gael nawr i helpu chi i adolygu. Top yr restr wrth gwrs yw gwefan e-sgol ar adran Carlam Cymru, le mae'r fideos ma'n byw. A mae llwyth o bethau yna i wneud llwyth o bynciau ar draws y cwricwlwm. Fideos, athrawon gwych sydd just yn gallwch chi roi'r fideo mlaen a gryndo nhw'n y cefndir, neu gallwch chi wir ganolbwyntio a gwylio beth maen nhw'n disgrifio ar y sgrin. Defnyddiwch yr adnoddau yna fel bynnag i chi'n gweld sy'n eich helpu chi. Fe hefyd ych chi wefannau fel BBC Bitesize, falle bod eich ysgol chi wedi tanysgrifio i GCSE Pods, a hefyd mae llwyth o stwff ar hwb, iawn? Ewch i hwb, ewch i'r adran adnoddau, a mae yna lu o bethau yna hefyd i chi. Talwch sylw i beth mae'r ysgol yn cynnig. Bydd bob ysgol yn cynnig sesiynau felly adolygu'r ysgol neu'n ystod gwyliau ysgol. Bydd nhw'n rhoi mas amserlenni chi i helpu chi i strwythuro'ch adolygu. Bydd nhw hefyd yn rhoi felly amserlenni chi gyda dyddiadau cae gwaith cwrs, achos falle bydd eisiau chi strwythuro'ch adolygu i osgoi yr adegau pan mae gwaith cwrs, achos byddwch chi felly yn gorfod canolbwyntio ar eich gwaith cwrs am wythnos neu ddwy. A mae y rhan fwyaf o ysgolion nawr hefyd yn cynnwys adnoddau adolygu neu dolenni wefannau defnyddiol ar gyfer adolygu ar wefan yr ysgol hefyd. Felly, talwch sylw i beth mae'r ysgol yn darparu i chi i'ch helpu chi i wneud eich gorau. Pan ych chi yn adolygu, newch yn siŵr bod chi'n dod i'r arfer o adolygu ar yr un adeg o'r dydd bob dydd. Dewch mewn i'r rwtîn yna.
Dewiswch amser pan fyddwch chi wedi ymlacio, pan byddwch chi wedi resto, a bod chi'n barod i weithio. A to, cymrwch doriadau yn reoledd. Holl bwysig. Peidiwch â aros i'r awydd i adolygu. O na, sa'n fynsi adolygu nawr. Na i adolygu pan byddai'n teimlo fe'n adolygu. Na, mae rhaid i chi ddod mewn i'r rwtîn o adolygu ar yr un pryd, achos unwaith i chi mewn rwtîn, yna byddwch chi'n gyfarwydd yn neud e, a fydd e'n haws bob tro. Fel dwi wedi dweud, droion, peidiwch â adolygu yn hwyr i'r nos. Iawn? Dych chi ddim yn mynd i gofio'r wybodaeth yna cystel a mae'n mynd i gael effaith negyddol ar y diwrnod canlynol. A peidiwch y gweithio am gyfnodau hir heb saib, cymrwch saib. Techneg Pomodoro, 25 munud, 5 munud o doriad. 4 gwaith rownd, toriad estynedig. Iawn? Mae'r toriadau yna yn bwysig. A dim toriad ar eich ffôn yn eistedd yna yn y man le chi'n adolygu. Codwch lan, ewch i rwle arall. Lawr llawr, i'r gegin, mas i'r ardd, beth bynnag. Iawn? Newidwch eich lleoliad am 5 munud a wedyn mynd nôl i adolygu. Right. Na ni de, ffrindiau. Rowch gynnig arni. Dros y 4 fideo diwetha, i ni wedi darparu llwyth o syniadau i chi ar gyfer technegau adolygu. A mae digon o amser gyda chi. Mae llwyth o amser gyda chi rhwng nawr a'r cyfnod arliadau i arbrofi gyda y syniadau yma a ffindo y technegau sy'n gweithio orau i chi yn bersonol. Achos falle bydd beth sy'n gweithio orau i chi ddim yn gweithio orau i'ch ffrind gorau chi. Yn pawb yn wahanol. Falle bydd rai technegau yn gweithio well ar gyfer rai pynciau. Felly, peidiwch â stico i'r un techneg drwy'r amser, o ie, na, hwn sy'n gweithio orau i fi, achos falle gyda rai pynciau, techneg arall yn mynd i weithio well i chi. A chi'n meddwl beth? Os ych chi heb eto, dechreuwch nawr. Nawr, heddi. Gall pawb ffindo 5 munud ar 20 i ddechrau adolygu heddi. Newch eich cynllun, dechreuwch nawr. Ac yn olaf, ffrindiau, pob hwyl i chi. Pob hwyl i chi. O weilor yng nghalon ni, newch eich gorau. Os ych chi wedi wneud eich gorau, byddwch chi yn gallu bod yn tawel eich meddwl wedyn am y canlyniadau. Byddwch chi ddim yn difaru unrhyw beth, achos does dim pwynt difaru os ych chi wedi wneud eich gorau. Adolygwch, canolbwyntiwch, newch amserlen trefnus, cadwch ato fe, a pan fydd yr arliad ar ben, byddwch chi'n gallu teimlo'n hapus bod chi wedi wneud popeth oedd yn bosib, a beth bynnag fydd yr canlyniadau, dyna fydd y canlyniadau. Iawn, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi ar gyfer y sesiynau adolygu yma, a gobeithio wela i chi ar sesiynau yn y dyfodol ar gyfer Carlam Cymru. Mae wedi bod yn bleser. Hwyl am y tro.